Jesteś dobrem. Uwielbiam Ciebie, jedyne źródło dobra, jedyne źródło piękna. Chcę oddychać Tobą, zatopić się w Tobie. W Tobie, który jesteś dobry, święty, który jesteś wszechmogącym Bogiem. Święty jesteś, Panie. Wielki jesteś i Twoja chwała nad nami. Panie, w Tobie się chronię. W Tobie jestem bezpieczna. Ty jesteś tarczą. I w Tobie jest moc do życia. To Ty ją dajesz, bo Ty jesteś samym życiem i źródłem życia. Dalej bez Ciebie i nie mogę sens mojego życia nadać bez Ciebie. Potrzebuję Twojej łaski. Przychodzę do Ciebie jak dziecko prosić o wszystko. Prosić o wszystko, co jest mi potrzebne w codzienności. I Ty to, Panie, dajesz. Dziękuję Ci za to. Potrzebuję, żebyś Ty mnie napełniał, wypełniał każdą pustkę. Wypełniał Tobą każde miejsce, w którym są śmieci, które sama wybrałam sobie ze świata. Uwielbiam Ciebie, Panie, który jesteś źródłem. Twoja chwała nad nami teraz. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś tutaj z nami. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Twe piękno. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Cię. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Twe piękno. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Cię. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Twe piękno. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Cię. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Twe piękno. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Cię. Jesteś piękny jak jaspis. Jesteś piękny jak trawnik, tron Twój otacza, tęcza jak szmaragd. Jesteś piękny jak jaspis, jesteś piękny jak trawnik, tron Twój otacza, tęcza jak szmaragd. Święty, święty, święty. Święty, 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 Ty jesteś. Święty jesteś, święty jesteś, Jezu, jesteś święty, jesteś piękny. Stoję, Panie, przed Tobą w zachwycie. Serce zachwyca się Tobą, Jezu. Zachwycam się Tobą, Jezu, dzisiaj. Jezu, otwórz moje oczy na Ciebie jeszcze bardziej. Chcę jeszcze bardziej widzieć Twoje piękno, Panie. Także piękno wszystkiego tego, co dookoła mnie, tego wszystkiego, co mi, Jezu, dajesz. Dziś, Panie, zachwycam się pięknem życia, świata. Dzięki Ci, Jezu, za cały świat, jaki mi dajesz, za wszystko to, co mi dajesz, Panie, do życia. Dzięki Ci, Jezu, dzięki Ci. Otwieraj moje oczy, Panie, chcę widzieć lepiej. Duchu Święty, otwórz moje oczy dzisiaj.
Chociaż widzę, Panie, to chcę widzieć lepiej i więcej. Przyjdź, Duchu Święty, teraz. Ogarnij nas swoją łaską. Otwórz moje oczy fizyczne, ale też moje oczy serca, Panie. Bym widziała lepiej piękno w innych, piękno w moich braciach, siostrach. Abym widziała to piękno, Panie, jakie Ty w nich złożyłeś. Dzięki Ci, Panie, za to, jacy oni są, za to, że mi ich dajesz, Panie, że możemy tu razem być dzisiaj, Jezu, blisko Ciebie. Dzięki Ci za każdego z nich, Panie, za dar ich życia, Panie, błogosławię Ci w każdym z nich, Panie. Jezu, wylej dzisiaj łaskę, Panie, wylej łaskę. Panie, błogosławię Cię w łasce, z jaką przychodzisz teraz. Panie, dajesz nam dzisiaj jeszcze więcej, nawet niż możemy o tym myśleć, Panie. Dziś, Panie, Cię proszę, abyś otwierał serca nasze na jeszcze więcej. Bo ja, Panie, chcę dzisiaj więcej. Dziś Cię proszę, Panie, o więcej dla każdego z nas. Panie, w moim sercu jest wiele marzeń. Błogosławię Cię w nich, Panie. Błogosławię Cię w nich, w tym, że dajesz te marzenia, pragnienia. Dzięki Ci, Jezu, za wszystkie marzenia, za wszystkie odważne myśli, Panie, śmiałe myśli, jakie złożyłeś w naszych sercach. Panie, też udziel nam wiary, abyśmy wierzyli w to, że to wszystko jest możliwe. Dzięki Ci, Panie, za wiarę. Błogosławię Cię, Panie, w darze wiary, jakie wylewasz. Teraz ufam, Panie, na każdego z nas. Dzięki Ci, Panie, za dar wiary. Za dar wiary, Panie, dzięki Ci, bo wiara przenosi góry, Panie. I choćby moja wiara była bardzo malutka, jak ziarnko gorczycy, Panie, to ufam, że mogę góry przenosić i chcę, Panie, góry przenosić. Chcę, oczywiście nie sama, Jezu. Kiedy jesteś Ty, Panie, to wszystko mogę w Tobie. Dzisiaj chcę, Panie, te słowa przyjąć z wiarą, chociaż znam je. Znam te słowa, Jezu, ale dzisiaj chcę je przyjąć jeszcze bardziej. Dzisiaj, Panie, chcę tych słów uchwycić mocno, że wszystko jest możliwe dla osoby, która wierzy. I, Panie, wierzę Ci dzisiaj. Wyznaję dzisiaj wiarę, Panie, że wierzę Tobie, że plan Twój dla mojego życia jest lepszy niż moje myślenie. Że moje myślenie, Panie, nie jest Twoim myśleniem. I Ty, Panie, widzisz lepiej, widzisz dalej, widzisz to, czego ja nie widzę. Panie, uwielbiam Cię w moim życiu, we wszystkim tym, co mi się nie udało, Panie, we wszystkim tym, co mi nie wyszło. Dziś, Panie, ogłaszam na tym wszystkim Twoje święte imię i z wiarą i taką, z takim zaufaniem w sercu, Panie, patrzę w przyszłość i uwielbiam Cię w tym, co będzie jutro, Jezu. Co mi dasz jutro, Panie, już Cię w tym uwielbiam. Błogosławię Cię, Panie. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Twe piękno. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Cię. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Twe piękno. Otwórz me oczy, bym mógł widzieć Cię. Jesteś piękny jak jaspis, jesteś piękny jak krwawnik, tron Twój otacza, tęcza jak szmaragd. Jesteś piękny jak jaspis, jesteś piękny jak krwawnik, tron Twój otacza, tęcza jak szmaragd. Święty, święty, święty Ty jesteś, Ty jesteś święty. Święty, święty Ty jesteś święty, święty.
Ty jesteś, Panie, wielki, święty i piękny. Mam wielkiego Boga. Boga, który jest większy niż wszystko, co istnieje, co mnie otacza, tak jak ja to widzę. Boga, który zwyciężył grzech, który zwyciężył każde zło, który już wygrał za mnie. Panie, Ty jesteś wielki. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie. Ty nie chcesz, żebym chodziła po tym świecie zgnębiona i zmartwiona, bo Ty już zwyciężyłeś, Panie. Ty jesteś zwycięzcą. I ja chcę to widzieć, Panie. Proszę Cię, daj mi więcej. Otwieraj moje oczy. Proszę Cię o to, żebym widziała rzeczywistość taką, jaką ona jest. Panie, żebym widziała już to Królestwo Boże, które nas otacza. Królestwo Boże, które jest wśród nas, w każdej osobie, którą, Panie, mi dajesz. Dziękuję Ci za każdą osobę. Ty żyjesz i chcesz żyć. Panie, otaczają nas zastępy Twoich aniołów, które walczą w Twojej sprawie. Chcę to widzieć, Panie, Twoje Królestwo. Ile dobra i piękna mnie otacza. Nie skupiać się na tym, czego nie widzę, czego nie mam na braku. Bo Ty już zwyciężyłeś. Jestem, Panie, w Twoim Królestwie. Pragnę tylko nie zgubić drogi do Ciebie. Panie, umocnij mnie. Umocnij tego człowieka wewnętrznego, którego Ty stworzyłeś. Którego stworzyłeś w każdym z nas. Rozbudź to piękno, które również we mnie włożyłeś, bo Ty stworzyłeś każdego z nas pięknym. Dziękuję Ci za to, Panie. Chcę umocniona wiarą iść, umocniona tą wiarą, właśnie, że jestem Twoim dzieckiem, które Ty umiłowałeś. Wybrałeś nas przed wiekami, Panie. Żebyśmy byli również piękni przed Tobą, tak jak Ty jesteś piękny. Naszym zadaniem jest upodobnić się do Ciebie. Chcę wpatrywać się w Ciebie, napełniać się Twoim pięknem, upodabniać się do Ciebie. Ugruntowywać się w tej miłości, którą jesteś. Wypełniaj mnie, Panie, Twoją miłością. Chcę widzieć Twoją miłość. Chcę czuć Twoją miłość, Panie. Chcę, żebyś kochał we mnie. Chcę czynić świat wokół mnie piękniejszym, wydobywać Królestwo Boże, które jest w nas. Panie, Ty możesz, Ty jesteś wielki, Ty wszystko możesz. Ty możesz dać nam nieskończenie więcej niż to, o co prosimy, niż to, czego oczekujemy. Nie chcesz skupiać się na moich małych pragnieniach, które nie są zaspokojone, na swoich egoistycznych pragnieniach, Panie. Ty dajesz nieskończenie więcej. Otwórz, Panie, moje oczy, żebym to widziała, żebym widziała wszystko, co dajesz, całe dobro, a nie skupiała się na tym, czego nie ma, czego nie widzę, czego wydaje mi się, że pragnę. Bo Ty, Panie, dajesz nieskończenie więcej niż to, czego pragnę i potrzebuję. Otwieraj, Panie, moje oczy. Otwieraj moje oczy. Daj mi wiarę w to, żeby wtedy, kiedy nie widzę, żeby ta wiara mnie umacniała, pomogła przejść. Jesteś, Panie, wielki, święty, jesteś wszechmogący. Twoja chwała, Panie, tutaj, w tym miejscu, niech ta chwała nas napełnia. Twoje piękno, Twoja moc napełnia nas teraz, przemienia coraz bardziej na Twój obraz, żebyśmy byli tak piękni jak Ty. Uwielbiam Ciebie, Panie.
Dobry Jezu, Ty jesteś, który jesteś. Jesteś, Panie, dobry. Jesteś dobry przez cały czas. Kiedy tą dobroć czuję i kiedy jej nie czuję, Panie, Ty jesteś cały czas dobry. Panie, wylewasz swoją dobroć. Wylewasz swoją łaskę. Wylewasz życie, Panie. Wierzę, Panie, że wylewasz życie. Wylewasz wodę, wodę życia, wodę, która leczy choroby mojego serca, naszych serc i naszych ciał. Panie, daj mi się napić wody życia. Panie, kiedy moje serce jest suche, wołam do Ciebie. Panie, daj mi pić wody życia. Panie, daj mi się napić. Przychodzę do Ciebie, Jezu, bo nie mam dokąd pójść, Panie. Nie mam dokąd pójść. Panie, u Ciebie zawsze jest dobrze, Panie. Do Ciebie zawsze mogę przyjść, bo Ty jesteś dobry. Panie, wylej łaskę teraz, jeszcze bardziej i jeszcze mocniej. Dzięki Ci, Panie, za Twoją łaskę. Panie, Twoja łaska cały czas wylewa się. Ta łaska w tym miejscu, Panie, uwielbiam Cię w tym, co czynisz w tym miejscu i w tym czasie. Błogosławię Cię, Panie, w łasce, którą dajesz teraz. Panie, tak wiele Twojej łaski jest, tak wiele Twojego dobra. Dzięki Ci, Panie. Nasycam się Twoją łaską i Twoim dobrem. Panie, Twoja łaska jest przeobfita. Panie, Twoja łaska większe niż wszystkie moje myśli i pragnienia. Dzięki Ci, Panie, za Twoją łaskę. Dzięki Ci, Panie, za to, że wiesz, co jest dla mnie najlepsze. Błogosławię Cię, Panie, w tym, jak czule o mnie myślisz, jak dobrze o mnie myślisz. Panie, kiedy ja czasem myślę źle o sobie, Ty zawsze dobrze o mnie myślisz. Panie, błogosławię Cię w tym. Dobrze myślisz o mnie, Panie. Że tak dobrze mnie widzisz. Błogosławię Cię w tym, Panie. Że w Twoich oczach jestem dobra, piękna.
Błogosławię Cię, Panie. Błogosławię Cię, Panie, który dobrze o mnie myślisz, który zawsze o mnie myślisz dobrze. Kiedy ja myślę o sobie źle i kiedy inni myślą o mnie źle, Ty, Panie, zawsze myślisz o mnie dobrze i tylko dobrze. Jakie to dobre, Panie, jakie to piękne, jak to daje wolność. Dzięki Ci, Panie, za tę wolność. Tak naprawdę, Panie, liczy się to, co Ty o mnie myślisz, a nie to, co myślą o mnie inni. Panie, dzięki Ci za tą wolność, Panie, że w Tobie jestem piękna, że w Tobie jestem dobra, że mimo moich ograniczeń, Panie, i różnych wad, Panie, Ty mnie dobrze widzisz i Ty dobrze o mnie myślisz. Chcę w tym wielbić, Panie, i błogosławić. Twoją córką, Panie, Twoimi dziećmi, Panie, dziećmi, które potrzebują miłości, potrzebują miłości. Panie, potrzebujemy tej miłości, potrzebujemy ciągle Twojej miłości ojcowskiej. W jej blasku, Panie, możemy rosnąć, rozwijać się, bo ta miłość nas leczy, Panie, miłość nas leczy. Twoje piękno, Panie, i Twoja miłość zachwycające, Panie, jest zachwycająca, jest Twoja dobroć, Twoje piękno i Twoja miłość. Któż to opisze, Panie, któż to ogarnie? Możemy tylko stać, Panie, i wielbić Cię, tak jak umiemy, Panie, słowami, sercem, w ciszy. Dziś wysławiam Twoje piękno, Twoją dobroć i Twoją miłość. Wysławiam, Panie, uwielbiam i błogosławię. Błogosławię Cię, Panie. Najwyższe dobro, najwyższe piękno, miłości doskonała, największa miłości. Nie ma większej miłości, Panie, niż Twoja miłość. Nie ma większej miłości. Nie ma. Panie. Nie ma większej miłości. Tylko Ty, Panie, tylko Twoja miłość. Twoja miłość, Panie. Święty jesteś, święty jesteś, Panie. Święty jesteś, błogosławię Cię. Święty jesteś, Panie. Tak, święty jest. Święte jest Twoje imię. Twoje święte imię jest święte, Panie. Święty jesteś. Jesteś święty. Jesteś święty. Jesteś święty, Panie. Święty. Święty, święty, święty. Pan Bóg zastępu. Święty, święty, święty. Jaszyriala, Syrie, Szerele, Maria, Syrie. Antesiere, hale jaszyria, Syrie, Sela. Ja hale te te szerele, mele jaszyria, Szala. Quante si te sza, a ki ja hale la jaszyria. Syria, Szalia. Antirile, Maria, Syria. Iria, Syria, Maria, Syria, la Szalia. Janta Syria, Maria, Syria. Shidilele Maria Shalia, Wati Tia Shalia, Lalayakia Saria Siria, Yanine Yamania Sina Yasania, Yanina Mania Sina Yasania, Wati Yasharia Siria, Sharia Laya Siria Saria. Świętuję Maria, Syria, Saria. Święty, święty, Ty jesteś, Ty jesteś, święty.
Boże, Ty jesteś tym, który jest. Ty po prostu jesteś. Ty jesteś, który jesteś. To jest Twoje imię. Ty jesteś tym, który był, jest i będzie. Jesteś Bogiem czasu. To moje marne nazywanie, ale Ty po prostu byłeś i jesteś i przychodzisz nieustannie. Jesteś, który jesteś. Moim umysłem nie mogę Cię objąć, nie mogę nawet przeczuwać Twojego całego piękna, Twojej całej wielkości, tej całej chwały, która jest w Tobie. Jesteś, który jesteś. Tak bardzo tego pragnę, Panie. Otwieraj moje oczy, żebym widziała więcej. Żebym widziała więcej Ciebie. Nie tylko przedmioty koło mnie, Panie, Twoją miłość. Otwieraj oczy mojego serca coraz szerzej. Chcę się otwierać na Ciebie. Potrzebuję Twojej łaski, żeby wzrastała przy tym moja wiara. To Ty, Panie, możesz mnie do tego uzdalniać, żebym żyła coraz bardziej w królestwie, które mnie otacza. Ty jesteś, który jesteś. Jedyne źródło życia, poza Tobą nie ma życia. Chcę patrzeć w Ciebie, Panie. Wpatrywać się w Ciebie. Żeby od tego wpatrywania upodabniać się do Ciebie, Panie. Być coraz bardziej podobną do Ciebie. Jesteś, Panie, piękny. Jesteś tak piękny. Coraz bardziej pragnę ogarniać Twoją pełnię. Nie mogę jej ogarnąć, Panie. To Twoja łaska, to przebłyski Twojej łaski. Chcę zanurzyć się w Twoim pięknie. Otwieraj, Panie, moje oczy. Otwieraj, tak bardzo pragnę tej piękności. Tak bardzo pragnę tej miłości. Twojej miłości. Boga, który jest.